Чӑваш патшалӑх филармонийӗн ҫӗнӗ пуҫлӑх, республика ертӳҫин Олег Николаевӑн хушӑвӗпе концерт учрежденийӗн тилхепине малашне Максим Матросов тытса пырӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра пултарулӑхра мӗнле улшӑнусем кӗтме пулать, кун пирки филармонире ӗҫлекенсене ҫӗнӗ ертӳҫӗпе паллаштарнӑ май каласа кӑтартрӗҫ. Малтанах унчченхи директор Николай Казаков 20 ҫул ытла пӗрле ӗҫленисене тав турӗ. Вӑл филармоние 1999 ҫулта килнӗ. Икӗ ҫул илемлӗх ертӳҫинче тӑрӑшнӑ. Унтан ӑна директор пуканне шанса панӑ. Паллӑ композитор малашне те филармонирех юлӗ. Вӑл кунти пултарулӑх ушкӑнӗсемшӗн яваплӑ пулӗ. Эп шутлап, пирӗн филармони малалла аталанса пырӗ тесе ҫак ҫурта туса пӗтерсен эпир Раҫҫей музыка тӗнчине кӗрсе каятпӑр тесе шутлап. Эпир кӑтартаятпӑр филармонинче чи лайӑх Раҫҫейри музыкантсене хамӑр та тухса ҫӳреме пултаратпӑр тесе. Курӑмлӑ ҫӗнӗлӗх филармонине регионти туризмпа культура программисен дирекцийӗпе пӗрлештерни. Сӑмах май, унччен ӑна Максим Матросов ертсе пынӑ. Пухӑннисем ку пулӑма ырларӗҫ. Унччен концертсем йӗркелессине, куракансемпе ӗҫлессине артистсем хӑйсем пурнӑҫланӑ пулсан, малашне ку енӗпе ятарлӑ менеджерсем тӑрӑшӗҫ. Ӗҫсем ӑнса пырсан филармони сцени ҫинче кӗҫех тӗнче шайӗнчи ҫӑлтӑрсене курма пулӗ. Регионсемпе те тачӑ ҫыхӑну тытас тӗллевлӗ. Филармонипе культура программа дирекцине пӗрлештернӗ хыҫҫӑн филармони ҫӗнӗ функцисем уҫӑлнӑ. Ҫавна пула вӗсен паянхи куна филармонинче ӗҫлекен творческий коллективсемпе анчах ӗҫлемелле мар, вӗсен республика шайне тухмалла, вӗсен Раҫҫей шайне тухмалла. Ҫӗнӗ директор ҫак ӗҫе пурнӑҫа кӗртмелле. Филармонири артистсем республикӑра тата ҫӗршывра иртекен пысӑк уявсене тӑтӑшах хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавал, Ҫеҫпӗл ушкӑнсен, кулӑшпа сатира театрӗн пултарулӑхне куракансем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Халӗ учрежденире аталану ҫул-йӗрне палӑртнӑ. Илемлӗх ертӳҫипе директор ҫывӑх вӑхӑтра малашлӑх планӗпе паллаштарӗҫ. Максим Матросов уйрӑмӑн илсен патшалӑх программисене хастартарах хутшӑнассине палӑртрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин.